Ok, anto number 3 ta share On Brand Podcast ku hende ku ke siña papiamentu. Nos a haña par di hende bisa, ey, mi ta share, mi ta usa boso content pa mi siña papiamentu. Of, oh wow, paso boso ta papia diferente languages, anto mi por follow in context. In context mi por follow kiko boso ta bisando, aunke mi no ta papia papiamentu fluent, door di context di palabranan ku boso ta usa ku no ta papiamentu, mi por follow e. Dus share e pa tur bo friends nan ku ke siña papiamentu, ku ta almost there but not quite there yet, ku ta buskando e transitionary period di, okay, bon, what is the best way pa mi pasa di esun fase bai di otro den mi learning ability anto dominashon di papiamentu? I nos haya tambe hende ke puntra nos, nos ta pone subtítulo? No, awoki no. Ta trese dilanti tambe pa mas hende ku tambe tin e pregunta ei. Paso esei ta rekerí bai hasiel na diferente idioma tambe i papiamentu no, jammer genoeg, no tin.